Maray na hapon sa inyong mga tugang inian sa inyong mga sa inyong tugang pasensya na kamo mga tugang ta ano apod ka ni mapagal mga ni so dahil nagtatramper mi kibikol minsan nasasala so pag sabi ta dahil minsan kasi kaya mga tugang biga practice ko so pagtaram kibikol ta oral daw man baga poon ka na 19 na anong kakakaldigdig sa Manila 1988 na ano yun ako ngayon sa Manila bihira man ako makaulit sa Bicol at siyempre ano yun so hanap buhay ta at ngunyan ano yun sa pamilya ta sa Manila puro Tagalog man baga na istorya ta sa Harong Tagalog ta sa mga kiko di man tataw mag Bicol sa trabaho siyempre sa trabaho pa may mga tugang kita dyan sa trabaho na kababayan ta sa Bicol pero di mo man maka-istorya kay Bicol ta makasupog mong baga duman sa mga kairibanan tang dahil tao kang Bicol. Shoutout muna po sa kabusta mga tugang dyan sa Bicol, sa mga Bicolano sa buong Pilipinas kung hain man kamudig di sa Pilipinas at duman man sa mga Bicolano mga tugang ta sa abroad ng mga Bicolano may galap shoutout po sa inyo. Inuupo si Suntugang Nindo kaya hanggang dito naman lang muna at sasabahan niyo ako sa ibahan nindo ako sa kuyang pagbiyahe papauli sa Makati. Diyos maray na hapon po sa Indo Gabos ano yung kita mo niyan sa may Director is Santos Avenue sa may Parañaque hali kita mo niyan sa paghatod kang at kakasatuyang mga kasamang empleyado digdi sa may San Antonio sa Parañaque City. Ayan at siring man sa kanay kay ang buhay kan driver digdi sa Manila ilinga pa kanin do traffic kaso bago pa ako digdi sa traffic maray pag digdi pag abot digdi sa may Loyola Memorial Park nagairo na ko kidiit pero traffic pa man talagang siring kay ang buhay digdi sa Manila ang traffic kung sa'y nagbuduman kaya iyan no may nakaharang pang mga ay nako sharing talaga kayo ng buhay at shoutout muna sa mga kababayan diyan sa Bicol at kung saan man kamo kung hain man kamo sa digdi sa Pilipinas at sa buong mundo mega love shoutout sa Indo Gabos mga tugang ini man sana yung tugang sarong chopper digdi sa Manila. Sobrang init ngunyan mga tugang umaabot siguro ng mga 48 siguro so init diyan sa luwas kaya dahil kita nagluwas ngunyan kung magluwas man kita dahil ako naalis sa auto ta sobra bagang init at bahal kung madisgrasya kita kang sobrang init na papagal na mga tugang. Ayan, nailing nindo mga tugang at traffic digdi sa may sukat. Ayan, traffic na yan pasiring bagay yan sa sukat Muntinlupa at pasiring man yan sa Alabang. Ini masakat na kita digdi sa Skyway mga tugang ta pasiring man kita sa duman sa opisina sa Makati City. Tapos na kita kang maghatod kan mga pasahero ta dalagang ki magayon na lalaki ang gigibuon ta pasiring naman sa opisina. Atap pa mambaga mga tugang dahil man kita magmamadali baad kung dahil kita swertehon maraot man yan at kaya luway-luway sa biyahe ta ayun ano yung kita nga mga tugang sa may ayan pinagbuksan na kita kang tapod ka niyo kan toll gate. Diyos maray na hapon sa inyo mga tugang. Ayan mga tugang piko kanta so lingua ita local lingua language ta piga practice ta mga tugang ta puro na sa Tagalog baga so kaistoryahan ta sa opisina sa Harong bihira man kita makapag istorya kay Bicol kaya ini mga tugang kaistoryahan ta sa dirita
digdi sa pagbablog tanganing ma-practice naman baga yung dila yung sa dila tata puro Tagalog mong baga mapagalon man na pag ulit na sa Bicol baka baad ko sabihan kita dahil natin kita tatao magtaramo kay Bicol kaya ayan practice sana magtaram kay Bicol sa sato yung mga tugang niya sa Bicol Diyos maray na banggi na sa inyo ang oras na pagangunyan alas 5:29 5:30 na ng hapon kaya banggi na bagayan pagdating ng alas 5:30 kang hapon banggi na napod yan doon na nagpupuon so banggi pag-abot pala sorry mapagal talaga sa mga amigos so dahil na masyadong napapractice sa ito yung Bicol minsan nalingawan tanangani so taramon kung ano sasabihin ta Diyos ko por Diyos y por Santo man ini ang tao na ni ayan ang trabaho ta pala di mga amigo sa isang government agency shuttle driver tayo sa umaga at hapon pero sa tanghali pag mayroong mga biyahe ilang beses lang naman yun sa isang linggo siguro swerte pag naka-4 na beses tayong biyahe sa mga kliyente yung mga client ng ating agency na pinupuntahan yun lang simple lang relax enjoy lang sa buhay basta dahil ka sana magparareklamo sa trabaho ng trabaho basta may tira ng tira araw ka iniyo sa Mayo 1 bakong pambaga Mayo 1 baga holiday man baga yan pigtara man kita kamposta na mag-drive na kita madumanda kami kay Uncle Junior sa Malacanang bibisitahon na may ninda si Uncle Junior siyempre kaibanan kita ako mambagang piloto ninda kung saan sinda maduman kaiba ako baad kung makapag-video ito naman kay Uncle Junior sa loob kang Malacanang nung takon ng pag-ibon ni Uncle Junior naman na yung celebration kang Mayo 1 Labor Day kaya maduman at igwa ipapahiling kay Uncle Junior so agency may igwa kay project duman sa Tanay Rizal ipapahiling so propose project yung kung anong magandang gawin pero merong papakitang mga kunwari mga building proposed project lang yun kapag na-approve yun gagawa ng plano siyempre pag may plano babudgetan I think malaki yung babudget doon kasi malaking part ng malaki so parte kang taga naman na titindog ang building kung bagay ito bulod bagay ito pero magayon yun so location malipot duman mako periodic di sa Manila grabe ang init Diyos ko grabe talaga ang init digday kung ang auto mo day kay aircon wala day ka matagal pati so kapuro-puro hanggang buhok mo pigpapawisan sobrang init maski lang sa loob kang aning opisina pagsakay mo sa elevator mayong aircon ay Diyos ko sa init kaya pag nasa loob ka na kang opisina abo mo na magluwas masira mo baga so lipot pag loob mo din isa kaya nasira mo yan sa lipot kaya kung daing aircon so katuro ganin doon ako kapagalon magkaturo pirang taon na magluluan taon na kita rin sa trabaho iyo man sana inipigipot puro man sana maski sa dahil man sana sa sweldo sige sana tira at ito naglilibang-libang man kita pag sa pagbablog baad ko makatsampa aray mo makatsampa kita edi swerte edi sana dahil nakita magtrabaho pag nakatsampa kita ayan nahiling ito mga amigo ang pigagihan tayo yun ang South Luzon Expressway nasa stage 1 tayo South Luzon Expressway stage 1 to no ini ang inot na skyway
tan ang stage 2 pagkalagpas mo kang Buendia. Pero dahil nakita duman maabot mababa kita sa Magallanes, maagi kita sa EDSA Ayala, makarga ako kay diesel naman sa pigkakargaan ta perme. Ta sa aga medyo harayo so biyahe ta. Maduman kita sa Las Piñas at sa Muntinlupa, igwa kita kay kliyente na bisita on duman. Mas magayon na so perme full tank baga so gasolina. Kaya duman kita maagi sa may Ayala. Ayan mga tugang, mga amigo, buenas tardes sa mga amigo. Ano nakita mo niya sa may airport. At medyo malapit-lapit na kita duman sa Magallanes. Magmamagallanes exit kita mga amigo. Ayan mga amigo, hanggang digdi na sana una kita. At Diyos maray na banggi po sa inyong gabos at mag-ingat po kita sa ito yung pagluwas sa harong. Kung tayo magkita kiduduman na importante at tayo magkita kitrabaho na gigibuhon, iwasan na natin muna magluwas-luwas na hindi kita madisgrasya sa sobrang init magkampanahon. Maski hain man kamo pansamantala, ini ang sa indong tugang mga amigo. Ayan, mga tugang ko at pasensya na po kamo kung medyo sala so Bicol aluyo na kita dahil nagtataram kay Bicol. Puro Tagalog man. Pero dahil naman nalingawan to so local na lingwa kita. Ayo bagayan ang kilagis nanta. At kailangan natin practicein paminsan-minsan. Kaya practice lang. Sige na mga tugang, ano yun nakita, nailing doon sa mga building na yan. Ano yun nakita ko yun sa may part ng Magallanes at Makati na. At nahihiling na nito sa mga building na halangkaw. Ibig sabihin, nandito ano yun nakita ko yun sa may Makati City. Ayan. Ini ang capital ng business capital ng Pilipinas, ang Makati City. Kaya mga amigo, Diyos maray na banggi at duman sa day pa nakakapag-subscribe sa Pendong Tugang, paki naman makadagdag man kamo sa kuyang subscriber. Ayan mga tugang, at salamat at Diyos maray na banggi, mabalos po sa inyong gabos at bye bye.